Tahad teada, mis toimub sinu peas? Tahad teada, mis toimub minu peas? Tahad teada, mis toimub Mart Helme peas? Mis toimub Donald Trumpi peas? Mina olen Kristjan Lüüs ja sel sügisel tulen mina välja oma esimese stand-up materjaliga Olla või ohkida. Mis asi on Wake Up Comedy? Wake Up Comedy on see, mis naeratab sind nii läbi, et sa oled pärast seda woke ass. Selle materjali kirjutasime Pointi meeskonnaga selle raamatu põhja. See on raamatute raamat ja ma luban sulle, et pärast minu etenduse nägemist ei pea sa enam lugemisele ise aega kulutama. Millest see etendus on? Kuidas toimuvad inimeste mõtteprotsessid? Kuidas sünnivad mõtted, valikud, otsused? Mis meid kõige enam mõjutab? Miks asjad on seal, kus nad on? Ja kas sa tahad teada, kuidas need asjad seal tagasi saada? Siis tule teatrisse. Ja kui tuled, tule tervena. Kui tunned ennast haigena, siis ostame su pileti tagasi veel samal päeval. Näeme teatrisse.